Está viendo la lavadora que ya sigue a lavar. No le sale pipí, ¿o sí? Ya no le sale nada. A ver, voy a bajar para que se baje. Su papá lo podría enseñar a hacer pipí. Por este andan. Gloria. Ahorita. No, eso no es todo. Vente. No ha venido Memo y no me va a pagar nada. Porque se los debes tú o yo. Ya me lo dejaste ahí. Córrelo, ¿no, mamá? Vente. Vale. No escucha. Ya.